Nenda ambi khutsia khu nomination. Bandu bali barulire bakubulakho, lakini mama Agnes uno yasinjira nasi nenditse endio. Khandi ndetsa khu, khandi ndakhetsa. Ingawaje ino ibere tsa impromptu. Nenjerera muno mu weekend mwitsa mwitse khupa isimu mapema. Chira weekend ino engonzentratire sana Matioli sub-location. Nawe mbe nende tsi meeting tsianje tsinyinji eweneyi. Kho nenjerera nditsa khuba Ebushibehe B. Ino, nditsa khuba ino. Nditsa khubabolera mapema, okhunyola obwiyangu obulayi khwikhale abundu. Ebe nosubirekho agenda yanje, mwinyole munjira indayi. Shingana omusiani wefu yakhabola hano, yachaka khale. Yachaka khale, bananganga, "Oyo ni mheshimiwa wo mumasika." Nomanya noshili khufwirwa khuhango, shomanyanga obutinyu bwo mundu anyolanga omundu yakhafwa hango ta. Nakachira nolola bananga bario. Kho lero eukanga bosi khandi bachakire khwitsa mumasika. Lano bo betsanga shichira bamanyire ekura ili khukono. Nabo bamanye bene aba nabakora. Benya tsa khukhola bario ili banyole emirimo chino, banyole ekasi yitsa khubawesia tsifaida tsiabo bo bene. Lakini ese ndi tayari khubakholera emirimo, murumayo nditsa khukhola ekasi, nditsa khukhola emirimo, mpaka nywe bene mubole bulano, khakhano khatushire kanyala sasa khukhayilekho aundi ekulu halia. Sasa khakhole khuweka ikasi. Mimi ni kijana barabara.